Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku lachiwiri pa 30 April mchaka cha 2024. Lachiwiri la Mulungu la 5 munyengo ya Pasaka. Ndipo mawu a Mulungu amene tiwerenga lero achokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu 14 kuyambira ndime 19 mpaka na ndime 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ethel Watchben wa Montfort Media Choir kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Komanso uthenga wabwino mungadalembera Yohane Woyera ndi pamutu 14 ndime 27 mpaka ndime 31. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Koki achipani cha Montfort Missionaries kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Pa nthawi yomweyo kudabwera Ayuda ena ochokera ku Antiokiya ndi ku Ikoniyo nakopa anthu aja. Tsono anthuwo adamponya Pauloyo miyala, kenako nkumuguzira kunja kwa mzinda, chifukwa ankayesa kuti wafa. Koma ophunzira ena adasonkhana nkumuzungulira, iye adaukanso nalowanso mu mzindamo. Mmawa mwake iye ndi Barnabasi adapita ku Deribe. Paulo ndi Barnabasi adalalika uthenga wabwino ku Deribe kuja ndi kukopa okhulupirira ambiri, adabwerera ku Listara, ku Ikoniyo ndi ku Antiokiya dera la Pisidiya. Adawalimbitsa mtima ophunzira aja nawawuzitsa kuti asataye chikhulupiriro chawo. Adawawuza kuti tilowe mu ufumu wa Mulungu tiyenera kupirira masautso ambiri. Pa mpingo uliwonse adakhazika akulu a mpingo, ndipo pakupemphera ndi kusala zakudya adawapereka kwa Ambuye amene adankhulupirira tsopano. Pambuyo pake adabzola Pisidiya nakafika ku Pafiliya. Ndipo atalalika mawu a Mulungu ku Pega adapita ku Ataliya. Kumeneko adalowa mchombo kupita ku Antiokiya kuja, kumene adaperekedwa kwa Mulungu kuti awadalitse pa ntchito imene tsopano anali atayitsiriza. Pamene adafika kumeneko adasonkhanitsa mpingo wonse nawufotokozera zonse zimene Mulungu adachita mwa iwo, ndiponso mmene iye adatsekulira anthu a mitundu ina njira kuti akhulupirire. Tsono adakhala komweko ndi ophunzira aja nthawi yayitali. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino mungadalembera Yohane Woyera. Tili pamutu 14 ndime 27 mpaka na 31. Pa nthawi yomweyo Yesu adawawuza ophunzira ake kuti, ndikukusiyirani mtendere, ndikukupatsani mtendere wanga. Sindikukupatsani mtenderewu monga mmene dziko lapansi limapatsira. Ayi, mtima wanu usavutike kapena kuda nkhawa. Mwandimva ndikukuwuzani kuti ndikupita, koma ndidzabweranso kwa inu. Mukanandikonda, bwenzi mutakondwera kuti ndikupita kwa Atate, chifukwa Atate ngoposa ine. Ndakuwuzirani zimenezi
tsopano zisanachitike, kuti zikadzachitika mudzakhulupirire. Sindilankhula nanunso zambiri tsopano ayi, pakuti Satana mfumu ya anthu ochimwa a dziko lapansi ali kudza. Iyeyo alibe mphamvu pa ine, koma anthu onse ayenera kudziwa kuti ndimakonda Atate. N'chifukwa chake ndikuchita monga Atate adandilamulira. Ndi mthenga wa Ambuye. Tamva kuti Yesu akuchita monga Atate adamulamulira. Atate anakonda dziko lapansi pano kwambiri, anatuma mwana wake mmodzi yekha kuti aliyense mkhulupirire iye asatayike. Ndi kuti Yesu watumidwa kuti akhale mpulumutsi wolonjezedwa uja. Yesu mwana wa Mulungu adatumidwa pansi pano kuti atipulumutse. Tisadabwe ndi mawu amene ananena kuti ndikupita koma ndidzabweranso kwa inu. Ndikupita ndikuti ndidzamwalira, koma ndidzabweranso ndikuti ndidzauka. Ndidzamwalira ndiye udindo wanga, ndiye ntchito yanga, ndiye chimene ndadzera ineyo pansi pano. Ndikupita koma ndidzabweranso kwa inu. Ndiye kuti mukadandikonda bwenzi mutakondwera kuti ndikupita kwa Atate, chifukwa Atate ngoposa ine. Mukadakondwera kumva kuti ndikupita kwa Atate. Koma apostoli aja sakalata kumvetsa. Pamene Yesu akunena kuti chifukwa Atate ngoposa ine, safuna kunena kuti iye sindiye Mulungu. Malemba oyera malo ambirimbiri akutiuza kuti Yesu ndi Mulungu. Aroma mutu 9 ndime 5 yakunenetsa kuti Yesu ndi Mulungu weni. Olokalata ya Yohane mutu 5 ndingati 20 akunena kuti Yesu ndiye Mulungu weni. Sipo khapo timawerenganso kuti Atate adapereka zonse kwa Yesu. Zonse, si pang'ono. Sono ndi ofanana. Penanso manenetsa nditu kuti ine ndi Atate ndife amodzi. Pa Yohane mutu 10 ndife amodzi. Penanso timawerenga kuti zonse za Atate nzanga. Pamenepo ndiye tisadabwe. Sono Yesu ndi ofanafana ndi Atate. Yesu ndiye Mulungu. Yesu ndiye Mulungu. Ndiye Yesu amene anabwera pansi pano kudzatipulumutsa, ndiye amene tsopano akutithandiza ifeyo kuti timutsatire. Koma pakutsatira Yesu timutsatiranso pa zambiri zimene Yesu akuchita. Yesu adatisaukira masautso akulu. Yesuyo. Chifukwa chake Paulo amene tsopano watenga udindo wakulalika mawu a Mulungu, Paulo ndi Barnabasi akukumana ndi mazunzo ambiritu. Paulo ndi Barnabasi akuponyedwa miyala, koma iwo akupitirizabe kulalika. Monga Yesu anali ndi udindo wake pamene anadza pansi pano kutifera ifeyo kudzera mu masautso, chimodzimodzi ifeyo kuyambira Paulo ndi Barnabasi akukumana ndi mazunzo ambiri. Pakana Paulo kutiuza poyera lero tamva atwete kuti tilowe mu ufumu wa Mulungu tiyenera kupirira masautso ambiri. Inu amene muli odwala, amene mukuvutika, mumvetu mawu amene wawa akulimbitseni mtima mukafuna kulowa mu ufumu wa Mulungu tiyenera kupirira masautso ambiri. Masautso tonse tili nawo, koma nkhani yayikulu ndi kupirira mwachikristu. Kenaka tikuona kuti mpingo umene Paulo ndi Barnabasi akukhazikitsa pamene okhulupirira amabwera akusowa anthu owathandiza. Pafunika anthu okhala ndi udindo. Ndiye Paulo ndi Barnabasi akukhazikitsa anthu a maudindo. Ndiye kuti akhazikitsa akulu a mpingo.
akuakachikitsa si akhristu poti ndi atsopano sadziwa zambiri. Akuakachikitsa ndi akuluakuluwo, ndikuti Paulo ndi Barnabasi. Akusankha anthu kuti adziwe, atsimikize kuti amene akuasankhawo ndi okhulupirika ndipo sadzasokoneza mpingo wa Ambuye. Akulu a mpingo inu mudziwe kulero kuti tiyenera kulalika, kukachikitsa udindo. Ndiye kuti udindo woyamba ndiye kulalika. Udindo wathu nkulalika chiyani? Kuti Yesu ndiye Ambuye. Kulalika udindo wathu ife akuluakulu, kulalika. Tikalalika tisakomana ni mazunzo. Paulo kunenetsa kuti ndithu anthu adzakuzunzani, koma inu musadandaule, pirirani. Adapereka udindo kwa akulu a mpingo. Ife amene tili ndi udindo abale okondeka, chonde tisabwerere mbuyo. Ndi udindo wathu umenewu, tisatope. Paulo ndi Barnabasi amayenda kulalika mawu Mulungu mpaka na anabwerera mpaka na ku Antiokeya kumene anatumidwa. Akutani atabwerera amachita chiyani? Akupereka ripoti ya ntchito yawo. Anayenda, analalika, anakachikitsa machalichi apo ndi apo, akupereka ripoti. Akusonkhanitsa mpingo wonse nawafotokozera zonse zimene Mulungu adachita mwa iwo. Kupereka ripoti. Ife amene tili ndi udindo tisayiwale, tiyenera kupereka ripoti pa ntchito yathu. Mpingo si wathu, tangopatsidwa udindo. Mpingo ndi wa Yesu. Ife tikhale antchito, tigwire ntchito yathu, tisatope. Tigwire ntchito ya kulalika uthenga wabwino, tisatope. Yesu akusowa ifeyo. Ngati tapatsidwa udindo, tidziwe kuti udindonso ndi mavuto, si ulemu chabe, ndi mavutonso, koma tiyenera kupirira. Ndipo tisayiwale kuti pamene tikupereka ripoti, tiyenera kupereka ripoti yoona pa ntchito imene tagwira. Tikhale anthu oona, pamenepo tidzaona kuti Mulungu adzatidalitsa koposa. Amene malandira udindo ayeneranso kudziwa kuti pali zaka zingapo tidzayenera kusiya, tisakakhamire udindo. Koma pamene tizakhala upanda udindo, monga Khristu ambiri ife, tikhale ndi ntchito ya kulalika mawu a Mulungu. Udindo umenewu suchoka pa Mkhristu aliyense. Tiyeni tsono ndi mtima wokondwa titumikire Mulungu nthawi zonse, masiku onse ya moyo wathu, kuyambira pa khomo pathu ndi kumpingo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.